Siwmai i chi gyd. Fy enw I yw Maethflix y Bardd, a bydd teithio trwy'r blynyddoedd mae angen eich help arna. Ond cyn bod fi'n mynd mewn I hynny, dylai fi weid tipyn bach mwy amdano pwy ydw I a beth yn union yw bardd. Yn syml, bardd I rywun sydd yn creu barddoniaeth, caneuon neu straeon, ac sydd hefyd yn ei perfformio nhw I bobl. Ac yn Hymru, mae gan beirdd a barddoniaeth lle sanctaidd yn ein hanes ni. Nôl yn y mileniwm cyntaf, y Celtiaid yw'r enw ni wedi rhoi i'r bobl oedd yn byw yn Cymru ar y pryd. Oedd nhw hefyd yn byw dros ledled gorllewin Ewrop. Ac yn bwysig iawn i'w crefydd oedd y derwyd. Na ni ddim yn gwybod lot amdano derwyd, ond ni yn gwybod oedd nhw'n hoffi pethau fel gwyddoniaeth ac amaethyddiaeth, ac oedd rhai yn credu bod nhw'n gallu weld mewn i'r dyfodol. Ond un peth o'n nhw ddim yn credu ynddo, roedd ysgrifennu pethau I lawr. Felly, o'n nhw dibynnu ar beirdd fel fi I dysgu a llyfaru ei dysgydieithau dros ledled y byd Celtaidd. Ac ni'n lwcus iawn yng Nghymru, achos mae rhai o'i straeon yn dal I bodoli heddiw miloedd o flynyddoedd ar ôl. Un enghraifft o'r straeon yma yw'r Mabinogi. Yn straeon y Mabinogi, mae arwyr anhygoel yn mynd ar anturiaethau, Llanperygl, brwydro a hyd. Archarwyr fel Bendigeidfran a Cawr oedd yn gallu cerdded trwy morodd gan bod e'n mor fawr. Ei frawd Efnisien, pwy pob tro oedd e'n mynd yn grac, roedd e'n mynd mor gryf a gant o bobl ac yn dinistrio popeth oedd e'n ei weld. Ac archarwyr fel Arawn oedd yn gallu newid ei hunan I edrych fel unrhyw un oedd e moyn. A dyma ble chi'n dod I mewn. Fi moyn I chi dychmygu eich hunain fel beirdd canoloesol, defnyddio y pethau o'ch gwmpas I creu archarwyr newydd sbon. Fi methu aros I glywed beth chi'n dod lan o. Hwyl am y tro a pob lwc.